Tseke maso tumpere. Atate okonda amene muli kumwamba, zikomo chifukwa ndinu Mulungu wabwino amene mumatisamalira tsiku lonse la lero kufika nthawi ino. Dzanu lilemekezeke. Zikomo chifukwa cha nthawi imene mwatipatsanso pamene tifuna timve mawu anu kuchokera m'buku lopatulika. Yehova, tikupemphani kuti mukhale nafe, mukhalenso ndi amene akuchita present, tikuti ike mawu anu pa nsonga yake yalilime, ndikuti chonse chimene akalankhule Yehova zakhale zokhala zimene zikalemekeza komanso kukweza dzina lanu. Zikomo chifukwa cha zonse zimene mumatichitira mu dzina la Yesu Khristu amene zonse. Amen. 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 Okay. Amen. All right, atokoza. Presentation yathu itikupitiriza pomwe tinalekeza last time. So, tikapanga phunziro ili ndilofunika kwambiri fati ikulumikiza naso ndi zimene tidaphunzire tikala m'buku la chani la Chivumbulutso. So, next week mu meeting yathu next week not next week bwana, mwezi wa mawa tikazakhala ndi ma meetings achichewa, tizakhala ndi kuti tikuwunikira nkhani ya Chivumbulutso chapter 1. So tizayamba chapter 1 ndikumayenda pang'ono ngati mene tinayendera ndi Daniel Chivumbulutso. Okay, so tikambapo. So mutu wa phunziro ndi Chivumbulutso mukachisi. Okay, right. So akhala kuwerenga mavesi angapo. So tikamakamba za kachisi tonanena kuti no anali center wa chipembedzo chonse cha ana a Israeli. Okay, tinaona kale mu maphunziro a Daniel ona tuno tikamakamba za ana a Israeli tikukamba za mtundu umene wa anthu osankhidwa, kuti ukhale mu mtundu osankhidwa ameneyo umafunika kungobadwa ngati Israeli. Kumana mwana vesa no kuti tikhale mtundu wa anthu osankhidwa tikufunika tibadwe ngati mwatsopano, tibadwenso mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So talerengeni Deuteronomy 16 verse 16 chimene Mulungu anawuza ana Israeli naye kuti yani verse 16. Amuna onse azioneka pamaso pa Yehova Mulungu wanu malo amene iye adzasankha katatu mchaka, pa madyerero ankati opanda chodukitsa, pa madyerero amasabata ndi pa madyerero amisasa, ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. So tikuona tuno ana Israeli amafunika kumaoneka ngati ati kanga katatu. Poyamba ati akamba paya msonkhano wa chani oyambirira makhala msonkhano wa chani Madyerero ankati. Okay, madyerero ankati kenako amasabata. So madyerero ankati opanda chotupisa, that was imakhala Feast of Unleavened Bread, imene malumikizanaso kwambiri ndi yani i Passover, basket, right? Pa madyerero amasabata inali Pentecost, jitimati Pentecost. Tikamona mbali nayi yomalizana nali msonkhano wa chani wa misase. So ana Israeli amafunika zikumana katatu kutiko ku Yerusalemu. Okay, so icho chinayi chimene Mulungu anayika ngati lamulo kuti ona yani chakale. Remember tikupitiriza ndi mfundo yathu ya Yohane 1:17 tawerenga nayo. Yohane 1:17 ali ya Yohane 1:17 ali ya Yohane 1 verse 17. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. So akutoza ifonena kuti chilamulo chinadza mwa ndani? Mwa Mose. Koma chisomo ndi choonadi zimenezi ziwiri zinadza kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Manje nena tikamakamba za system ya chilamulo yonse nengati chani chifanizire eti sichinayi chogwirikacho kapena the final end product inani chifaniziro chabe, komano chogwirikacho chakumapeto nthawi chikubwera kudzera mwa ndani? Mwa Yesu. Mphunziro lathu lija timaona Yesu mukachisi wake, timaona amene Yesu alili njira choonadi komanso chani moyo. Tinaona tinochita Yesu muchipangano chake chimemera ndani? Yesu Khristu, especially system ya chani ya zinsembe.
tinaona amene zinakhalire. Yes, so tikutha kupesa kuti no ndi choncho. So timvesese ona kuno ngakhale analamula kuti anthu azikumana katatu pachaka, ndi chifukwa chani inu ndine sitimakumana katatu pachaka ku Yerusalemu. Right? Mwina ndisanafika menepo ndikuona kuti panopati kamakhala misonkhano misasa, anthu amakhala ndi misonkhano misasa ndi bingomwe. So ena amalusa iye misonkhano misasa simafunika ichitike muepo, ichitike mu August mpaka na anthu kupulukana, anthu funa kumenyana ife tino misonkhano misasa ichitika muyani muepo. Mwanipesa nebe? So kodi misonkhano misasa kapena Pasaka kapena china jandiyani misonkhano masabate Pentecost ngesizi ndi zotani tikufika tipite ku Yerusalemu kapena ife katatu pachaka tizikumana asumuna mala amene timapembeza ndi zotero. Tinene pa Yohane chapter 4 verse 21 aliya. Verse 21. Yesu ananena naye. Tiyambe pa verse 20. Verse 20. Zimana ndi fusi. Makolo athu analambira m'phiri ili, ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenera kukhala kulambiramo anthu. Verse 21. Yesu ananena naye, tamvera ine mkaziwe, kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena m'phiri ili kapena mu Yerusalemu. Verse 22. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Verse 23. Koma ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo, imene olambira oona adzalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, pakuti Atate afuna otere akhale olambira ache. Verse 24. Mwapaona amenepe. So akuti chani nkhani yayo tino kuti tizipembeza mu phiri kamene tizipembeza kuti ku Yerusalemu. Asakumula yamba pembeza ku phiri fara samwe ndi Ayuda sama mixa. So fusone labwera chotero kuti tizipembeza mu phiri kapena undesa nankha kuti akulu ikudza nthawi kuti sizakweza mu phiri kapena kuti ku Yerusalemu. Mwanjira na system yonse imamangirira anthu ku Yerusalemu imafunika ita ichosedwe. Ndakunena kuti muzapembeza mzimu ndi chani tona lipafera tata kufuna anthu otenewa ndi anafotoza chifukwa chake anena kuti no Mulungu ndi chani mzimu, ndipo amupembeza mzimu ndi chani ndi choonadi. Anthu opembeza mzimu choonadi ndi amene Mulungu akuwatani akuafusa akuafuna kani. And Yesu anafotoza kwa Mateo kunena kuti pamene pali awiri pa atatu inenso ndili pati ndilipompo. So nkhani so sikupitaso kuti ku Yerusalemu ndikhupa tikumvana pamenepe. So tikaona system yonse ya zinsembezi ikamazafika nthawi ya ipembeza mzimu choonadi which inayamba Yesu alangopachikire tipesana kuno choonadi chokhazikika choonadi zinsembe zonse kapena mapwando osewa amayimira chipulumutso cha anthu kapena mbiri yachani ya chipulumutso cha anthu yonse. Okay, so mbiri ya anthu kapena mbiri ya chipulumutso cha anthu onse chimayimiridwa muyani mwapwando ati amene wawa. Okay, now tiona nawo tino mu chipangano cha kale 2:15 verse 3 ali yani. Verse 3. Yeah. Masiku ambiri tsono Israeli anakhala opanda Mulungu wonayo, ndi opanda wansembe wakuphunzitsa ndi opanda chilamulo. So tikamvesesa besi akuti no masiku ambiri Israeli anakhala opanda chani Mulungu wotani ona opandanso chani wansembe opandanso chani chilamulo. So tikamaona kuti no mu Israeli amapembeza Mulungu mmodzi yekha, right? So tana even pakali pathu pano pali mchu controversy kangano mwandi timavesa kuti pali Mulungu mmodzi yekha amene otani uone ndipo makhopere peso Yesu amene ali mwana wake andani wa Mulungu. Pachifukwa ni mwana wa Mulungu ali ndi chikhalirenso kapena chibadwidwe cha chani cha Mulungu. Eti mwanjira ina timvesana kuti wansembe wamkulu amakhala mmodzi. Yes, tipeza nayenso ndi wansembe so achani wamkulu. Tikayamba kuona chipangano chakale kunali ndithu mapando angati 7 amene amafunika achite mapando ndi ndani ndi anthu. Eti amafunika apereka mapando 7 atatu mwa iwo amafunika apereka onse makangati katatu akachita zinthu zochita muchifanizo. Koma muchiona tipeza tinokuliso mapando 7 mu Chikhristu. Koma mapando 7 akuachita ndi ndani ndi Yesu. Ife tikungopanga chani kungopanga benefits kapena ife tingolandira zosatira zabwino za mapangano
tikamvesa mapangano amene maphwando amene amachitika nthawi ya mafista amene amachitika nthawi ya ana Israeli 7 amene awa anali chifanizo kuti aphunzitse anthu phunziro edi anali zifanizo koma ifeyo mu mapando 7 amene awa tikupesa tuno pali ndithu ntchito 7 zachani zimene zikuchitika mu mbiri yachani yachipulumutso. Okay, so timvesana tuno type and antitype zikukumana kudzera mwandani mwa Yesu Khristu. So tikamvesesa mapando amene wationa talipo 7 yoyamba ndi imene timati Pascha. Okay, kapena mu chizungu kuti Passover. So phwando loyamba ndi Pascha kapena kuti Passover. Lachiwiri tipezana tuno ndi mkate wopanda chotani chotupisa. Yachitatu ndi wave sheaf kapena imene anthu amakapanga waveless ya makawewera zamba kucha. Okay, kapena feast of first fruits. Kenako yachi4 ni imene machita Pentecost ndipo makhala chigap pamene popo ndithu miyezi I think inali iwiri if not itatu ndipo mazabwano mwezi wachi number 7, right? Passover makhala wiki yoyambe Pascha ndi amene tukamba Pascha imakhala sokunamba pakachaka eri meaning to say tikamabwera ku the reality the first event yokhuza chipulumutso ndeni khaso yani Passover. First event yokhuza chipulumutso yanthu zakhaso Passover ndeni funa tizaona event ziyenda moda yake koma mutaki pamazakhala chigapu ndi pamene pamasabwano wombali malipenge mwezi wa namba 7 tsiku loyamba mpaka tsiku la namba 10 mbene mazakhala tsiku la Tabernacle kena pamazabwano pamazakhala atonement so tsiku la namba 10 kena pamene pamazabwano nkhani yachani ya phwando limene lamachani la Pascha kapena amachani sorry misase yeah. So ni mapando angati 7. Okay, right, so tiyamba kuona phwando limodzi ndi limodzi ndikumavesesa kuti nthu zikuyenda bwanji. Okay, so tiyeni tivesese kuti no mapandowa amachita parts of mapandowa ni ndani. Exodus chapter 12 verse 8 pana ndituma mokhuza mapandowa. Exodus 12 verse 8 ndipo anthu ambiri osokonezeka anakwera nawo ndi nkhosa ndi ng'ombe zoweta zambirimbiri verse 39. Alright, tell me number verse 14 aliya. 12 verse 14. Verse 14. Ndipo tsiku lino lidzakhala okay, mafunga kai verse 48 sorry. Lingo isintha mwajangu mafunga kai verse 48 osati verse 38 staying on verse 48 aliya. Koma akakhala nanu mlendo nakonzera Yehova Pascha adulidwe amuna ake onse ndipo pamenepo asendere kuuchita nakhale ngati wobadwa mdziko koma wosadulidwa aliyense asadyeko. So tikupesana tuno munthu amene ali osadulidwa kapena munthu amene sanachite nawo mbali ya mdulidwe ameneyo amakhala nawo kuno Satani sakwanisa kupanga nawo Pascha. Sindiuza ngati ni mvula ndikuveka makosana ni mvula ndikuveka abe. Yeah, mveka bro. Oh, okay. Okay. Alright. Okay. So, Exodus 12 verse 48 abuza ifuna no. Aliyense amene amachita nawo mapando amene wawo afuna kaurani odulidwa. Okay? Munthu amene sana odulidwa samakwanisa kuti panga nawo mayani mapandowa. Now, tinakamba zote mapandowa akuchitika inde mu type. Mono ku antitype ndulidwe yake do refanno quantitype muchiona ati chimene chike ubwira ifeyo tofika tivesese sona no pafunika sipakaleso anthu amene atatani atadulidwe. Yes. Tavida Roma chapter 2 verse 20 ariya. Roma 2 verse 27 ariya. Verse 27. Yeah. Ndipo kusadulidwa kumene kuli kwa chibadidwe
ngati kukwanira chilamulo, kodi sikudzatsusa iwe amene uli nawo malembo ndi mdulidwe omwe ndiwe wosalakwira lamulo olakwira lamulo? Verse 28. Pakuti sali Myuda amene akhala wotere pamaso, kapena suli mdulidwe umene uli wotere pamaso mthupimo. Verse 29. Yeah, 29. Koma Myuda ndiye amene akhala wotere mu mtima, ndipo mdulidwe uli wa mtima mu mzimu, si malembo ayi. Kuyamika kwake sikuchokera kwa anthu koma kwa Mulungu. So akuti mdulidwe ndi waja wa mtima. So kudulidwa kumene tikuchita nako kuti tikakhale nawo mu mbiri ya chipulumutso imeneyi, mapando amene akuchitika mbiri ya chipulumutso, kudulidwa kumeneku ndi kotani? Kwa chani? Kwa mtima, kapena munthu amene abadwanso mwachani? Mwatsopano, right? So tikuvesesa kuti anthu amene sanabadwe mwatsopano sakwanisa kupanga benefit pa zotsatira za zimene Yesu Khristu akuchita ngati wansembe wathu. Chimodzimodzi ngati ukuku, ngati iwe sunadulidwa, sizidakatheka kuti upange nawo mu mchitidwe wina uliwonse okhuza mapando amene awo. Okay? Now, china chimene timafuna kuti timvekese, tipite ku phwando loyamba, Pascha. Okay? Tipite pa Exodo. Now, mapando osati takapeza pa Levitico 23, anafotokozedwa onse in total. So, tipite ni pa Pascha, Exodo 12, verse 1 to 2. Verse 1. Ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi Aaroni m'dziko la Igupto ndikuti, verse 2, mwezi uno uzikhala kwa inu woyamba wa miyezi, muziuyesa mwezi woyamba wa chaka. Verse 3, mulankhule ndi msonkhano wonse wa Israeli ndikuti, tsiku la khumi la mwezi uno uzitengere munthu yense mwana wankhosa monga mwa banja a atate wawo, mwana wankhosa wa banja. Okay, so tikuzati no Pascha imachiti time ina nauzale atenge mwana wankhosa tsiku lachi 10, yes, mwezi woyamba. So pa nthawi imeneyi ndimene ikutchedwa kuti chani? Pascha. Unaona? So Pascha imapanga involve kudya mwana ajana wankhosa amaisati mafupa ake asatani asaphwanye yaya. Tinoze nebe ndamadya mwana wankhosa ndi mahebu kapena masamba utani owawa. Eti? So tikavesesa zinthu zitivesana kuti no pasilana bateri mwezi wamba amakhala atenga mwana etc amusunga etc titawerenga novesa zinthu mwana mfunda ikulu ndena kuti no mwana wankhosa amaphedwa cholinga kuvekesa nkhani ya chani ya basket. So tikavesesa no kuti atuluke mu Egypt mwazi wa nkhosa amene unapakidwa payani pazivute pa maposts mbalimbali mkomanso pachani pakhoma. Komano ino ndi ine, eri? Kwa ineyo ndi ineyo. Tikamakamba za Pascha. Pascha wathu ndiye ndiyo 1 Corinthians 5 verse 7 alija. 1 Corinthians 5 verse 7. Verse 7. Yeah. Tsukani chotupisa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa. Verse 8. Verse 7. That's on verse 7. Okay, malize. Tsukani chotupisa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa, pakutinso Pascha wathu waphedwa ndiye Khristu. So Pascha wathu amene waphedwa ni ndani? Yesu Khristu. Now tinanena kuti pangano yakale amauzidwa atenge nkhosa kenako aisunge mwakuti mene amachitika muja akamazadya awo sense kuti asajende asaphwanye ndi chani mafupa ngati Yesu mafupa ake sanadani sanaphwanyire masa amafunika aje Pascha atayimirira mwachangu atamangira zovala zawo chanchame. So zonsezi zikumira cha Yesu. Na funso langa ndira kuti kodi ife tinachitapo chani kuti Yesu afe? Palibe. Tumvana wenepe? Komano kuti pangano chakale tsiku la Passover mafunika kukhalende kuti mulenge nkhosa muizenge. Eti? Mupange zonsezija so zimene ndinena kuti chipangano chakale anthu amene amata amapanga. Muchifanizo? Koma chipangano chatsopano ife sitikutani? Sitikupanga ya koma tikulandira ma benefit kapena zosatira zonse zachani za phwando. Yes. Kuti awa apachite nawo Afrika akhale otani udulire koma ife tichite nawo kuti tilandire tifuna tikhale obada somajani masopano. Ndokhulupirira tili limodzi makosana. Okay. So phwando lachiwiri
limene limaphatikizana kwambiri ndi Pasika ina lino phwando la mkate wopanda chotani chotupisa. So tipita pa Exodus chapter 12 verse 15 mpaka na 20. So, verse 15. Masiku asanu ndi awiri muzidya mkate wopanda chotupisa, lingakhale tsiku loyamba muzichotsa chotupisa m'nyumba zanu, pakuti aliyense wakudya mkate wa chotupisa kuyambira tsiku loyamba kufikira tsiku lachisanu ndi chiwiri, munthu amene adzasazidwa kwa Israeli. Verse 16. Verse 20 ngonophani verse 20 aliya. Musadye kanthu ka chotupisa, mokhala inu monse muzidya musadye kanthu ka chotupisa, mokhala inu nonse muzidya mkate wopanda chotupisa. So akauza asadye mkate wa chotupisa. Chotupisa uja ndi yani? Yeast. Yeah, of course mangufika stage mhangwa mude. Mano yeast ndiye chotupisa. Kumana ife tikapita kuchipangano cha tsopano. Yeti? Tivesese natuno pacha mkate kumaimbira ndani. Ndiye tikapesa mkate ni ndani, tivesa chotupisa ndi yani. Ndikuya timonse nebe? Yeah, so mkate ndi yani. Yohane 6 verse 48. Verse 40. Yohane 6 verse 48. Ine ndine mkate wa moyo. So mkate wimira ndani? Yesu Kristo. Mkate wa jani? Wa moyo. Now, tate no 1:25 verse 8 alijana. 1:25 verse 8 atuza chimene chikuchitika ni ndani? Yesu uyo. 1 chapter 5 verse 8. Alijana. Chifukwa chake tichita phwando, si ndi chotupisa chakale kapena ndi chotupisa cha dumbo ndi kuyipa mtima, koma ndi mkate wosatupa wakuona mtima ndi choonadi. So mkate wopanda jani? Okay, tayamba verse 7 kata. Remember verse 7 Tsukani chotupisa chakale. Okay, tayamba verse 6, tambira verse 6. 1:25 verse 6 paveka bwino. Verse 6 aliya. Kuzitamanda kwanu sikuli bwino. Kodi simudziwa kuti chotupisa pang'ono chitupisa mtanda wonse? Yeah, so bana antena mazita amanda chifukwa cha chigulu yawe iwana chapter. So akuti kuzita amanda kwanu kuti muchita chimo kusuka bwino chifukwa kachimo pang'ono kapena kutupisa pang'ono marupisa yani mtanda wonse akamba za flour yes amene amakanda mandasa mazo ati zimatena. Yeast amakhala ambiri compared. Yeast amakhala ochepa tikamfaniza ndi flour makhala zambiri mbiri koma yeast amakhala kota kochepa koma kochepa kama marupisa yani mtanda wonse. So amauza tino pakati pano pali uchimo pali uchisi. Uchimo tikaolekerera kupangisa anthu osapahede yani infected. Anthazira ataona nasegwe ngalapanga njende kulibanjira. Right? So tapiriza. Tukani chotupisa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa, pakutinso Pasika wathu waphedwa ndiye Khristu. Tapona amene posati musuke chotupisa chakale kuti likhale chatsopano chopanda chotani chotupisa. Mwanjirena kuti tikhala anthu opanda chimo. Tikuona amene teteni pise. Verse 8. Chifukwa chake tichita phwando, si ndi chotupisa chakale kapena ndi chotupisa cha dumbo ndi kuyipa mtima, koma ndi mkate wosatupa wakuona mtima ndi choonadi. Yeah, so mkate wakukhala ni mtima wongoka komanso wachani wachionadi. Paja choonadi ndiye chani reality. So tikuthaona kuti ngati Yesu ali mkate eti sichonje ndiye ife tikusunga phwandolo wopanda chani chotupisa. Ndiyo kuti chikuchitika mchani tikamaona Yesu Kristu kusole makhala kunjiri kuti Yesu anachimwako. Yes. So Yesu Kristu anakhala patsulo lapasi pano osarani osachimwa. Adepele pa mtanda paja Bible tate ntingoerengani 1:25 verse 17. Is it sina figure? Okay, ndi pa Korinto 5 verse 17. Korinto 5 verse 17. 5 verse 17 17. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali olengedwa watsopano, zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Verse 21. Ameneyo sanadziwa uchimo, anamyesera uchimo m'malo mwathu kuti ife tikhale chilungamo cha Mulungu mwa iye. So tikamona Yesu Kristu akuti anamuyesa akhale chimo m'malo mwa ndani
maife chimo amakamba panilitiro pa Yesu Kristo anabwa padziko lapansi zonse chimo la yani padziko lapansi chimo ndikulekana ndi Mulungu so tikona pantanda paja Yesu analira tuno Mulungu anga mulungu kamwatita mwadisirani koma Yesu sana chimo yani right Mungu anachosa nsema kabaye koma Yesu sana chimo patata manjamani upereka yani mzimu wanga so at that anaphwanya yani chimo ndifa so tuvesa tuno mkaro panda chotobesa ndi Yesu Kristu amene sana chimwepo ere komanso kuposa kutona na Yesu Kristu sana thupi lake sinaole right it was perfectly yani preserved so the person no tingamakamba za mkaro panda chotobesa ndi Yesu Kristu amene sana chimwepo right even in the face of kuti no anapangidwa akhale chimo mwana mwaife patipo pamene pantanda Yesu anatani simunapezeke mu chimo mwandani munkatemo amene ayendani ali Yesu okay tikapita Machitidwe chapter 2 imapereka sonde manga on this ndikupasana verse yake tikapita pa Machitidwe chapter 2 okay verse 27 now okay so ababa ndana mene okay na verse 27 nadia pakuti simudzasiya moyo wanga kuhade pakuti simudzasiya moyo wanga uhade kapena simudzapereka woyera wanu aone chivunde verse 28 verse 29 amuna inu abale kuloleka kunena poyera posaopa kwa inu za kholo lija Davide kuti adamwalira nayikidwanso ndipo manda ake ali ndi ife kufikira lero lino verse 32 Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa za ichi tili mboni ife tonse so akamba za Yesu Kristu anaukitsidwa David pokamba tonse muzaona thupi lake lione chivundi samakamba za imunifa David ali yani omwalirabe koma amene anauka ndi ndani Yesu Kristu ndiko pa kuona that comparison so rukona the reality ngenena kuti ndi Yesu Kristu yekha amene sanaone yani sanaone chivundi mkaro panda chodani chotubisa anebe chimo komanso sana wole anatani anaukitsidwa ndiko pa tikuona double fold application yaje uzona okay koma tikuona the double fold application mkate ulibe chimo mkate urafa sunaole unatani naukitsidwa right tentivilizeni Leviticus 23 makosana amene mukuonera pakhati penaye mabalika mkakungofuse sizodaiwalikia okay so tikupita pa Leviticus 23 okay now tikapita pa Leviticus 23 nimafuna nivekese pena pake tatoerengeni Leviticus chapter 23 verse 1 mpaka na 4 verse 1 ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti nena ndi ana a Israeli nuli nawo nyengo zoyikika za kwa Yehova zimene muzilalikira zikhale pa masonkhano opatulika ndizo nyengo zanga zoyikika verse 3 masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito koma lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la kupumula msonkhano opatulika musamagwira ntchito konse ndilo sabata la Yehova mnyumba zanu zonse verse 4 izi ndi nyengo zoyikika za Yehova masonkhano opatulika zimene muzilalikira pa nyengo zoyikika zawo so pa mpena makwisa ntchito verse imonesa pali sabata ndi paliso mapando 7 osewa ndi pamodzi now mafuna nena ndivinena kuti tikamona sabata I think napanga ma studies amene sabata limene palo okay mukaona ma presentation mukavesisa nena kuti no sabata was there for me pachiyambi panali ukwati sabata ni daliso muno ida pa zinyama madaliso atatu munthawi mukwati komanso pa zinyama right kuona papa zimene akupanga Mulungu ndizi Mulungu amene anapatula maola awo ndi kwadalise koma chimene Mulungu akupanga chinanu akuyika kuti pali mapando 7 mapando 7 wa akuwapatulanso nawo Mulungu mwiniwo as part of sin process kuti anthu avesese ndakutchula dala za sabata nanu Mulungu ati sabata lili opatulika etc awaso masabata ndo opatulika ani masabata amachitika on different times of the year according to nyengo okay so amapeza no masabata amachitika kamozi pachani pachaka ndikuiba tinoze nebe so masiku amene umafunika so munthu usagwire yani
tisagwire ntchito ndikhulupirira zikumveka kwangu Yeah. so Mulungu akuti sabata okay monga sabata lili lopatulika etc izinso zotani zopatulika izi zimene zinabwera after tchimo mapando amene asopala nthena mapanga advocate tulo tizizinso tizisungaso Pentecost tizisungaso chani ndizimakhala zobalika chifukwa inena kuti no tithawupita ma examples angapo okay ndipereka ma examples angapo where they quote komano ngandoti mapando awa Old Testament amafuna achite anthu acha fana zaifaniso koma ife tingopanga yani benefit now tikamba kuonena ati yayi tizisungabe izizi ndeti tamba kususana ndi yani ndi chipangano yaso pano tamabwerera kuzifanizo zije management adi yadani tabwera okay tendipita ku Pentecost tikapita Pentecost tiona nato inaliso sabata lapataka somwe pando 7 hour ndi yani ndi masabata apataka right Leviticus 23 verse ya 1 Ndipo Yehova ananena ndi Mose nena ndi ana a Israeli noti nawo nyengo zoyikika za Yehova zimene muzilalikira zikhale pa masonkhano opatulika ndizo nyengo zanga zoyikika verse 3 masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito koma lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata zomanika tina tadumpha first fruits sinaipange tibwerere tiyambe first fruits sorry naona mochedwa okay tisanapite ku Pascha tisanapite ku Pentecost sorry tipite ku first fruits Leviticus 23 verse 10 yeah verse 10 verse 10 nena ndi ana a Israeli noti nawo mutakalowa m'dziko limene ndikupatsani ndi kucheka zinthu zace pamenepo muzidza nawo mtolo wa zipatso zoyamba za masika anu kwa ansembe verse 11 so tikuona nawo tuno akalowa kumalo omwe apitako zoyamba kukuti zimafunika zibweresedwe pamaso pa Yehova wansembe amafunika azipenge chani wave azigwedezi pamaso pa ndani pa Yehova kukachisi tikuona menepe so izizi zikuchitika litiro tikapita pa 1 Corinthians 15 verse 20 kupesana tuno zoyamba kuja amazigwedeza ndani wansembe pamaso pa ndani pa Yehova kuziwelula mandira ndikuona 1 Corinthians 15 verse 20 aliyana koma tsopano Khristu waukitsidwa kwa akufa chipatso chowundukula cha iwo akugona so chipatso chowundukula ndi ndani Yesu choyamba kuja ndi ndani Yesu koma osati Yesu yekha kutere ndi verse 24 aliyana koma yense mdongosolo lace la yekha chipatso chowundukula Khristu pomwepo iwo a Khristu pakubwera kwace so chipatso chowundukula ndi ndani ndi Yesu Khristu koma timamvetsetsa kunena kuti Yesu Khristu mwalira pa mtanda atafuula mandani amene sanatani anatseguke pamene tanapaonabe ndi payani vesi yake Mateyu muna tichita kupatula ya Mateyu 27 Mateyu 27 verse 52 tiambire verse 51 ndipo onani chinsalu chotchinga cha mkachisi inang'ambika pakati kuchokera kumwamba kufikira pansi ndipo dziko linagwedezeka ndi miyala inang'ambika 52 ndi manda anatseguka ndi mitembo yambiri ya anthu oyera mtima akugona kale inauka ndipo anatuluka m'manda mwawo pambuyo pa kuuka kwace nalowa mzinda woyera naonekera kwa anthu ambiri so anauka ndikuonekera mzinda kwa anthu aja ambiri anthu awa namene silo kwachaso zamba kujani zamba kudya so tonere Yesu Khristu anakaonekera pamaso pa Atate ngati woyamba kucha zothanazo yani munthu yekha amene ali woyera munthu yekha amene ali wogonjetsa tchimo woyamba of humanity since kugwa kwa Adamu anali Yesu so tikamakamba za kupanga harvest ma first fruits zoyamba kucha zikakhala zabwino ndeti chisekikhaso chani chabwino zoyamba kucha anali Yesu kena koma apeto koseko
chonse tikutani kusatira pa kubwera kwa ndani kwa Yesu. So mmene Yesu analili ifenso zakhala bwanji, zakhala limodzi. First fruits ndiye Yesu. So tikutana no Yesu ndi first fruit, komanso ifenso tikuzakhalanso ngati Yesu pamene akubweranso kachiwiri. Ifati no pamene akubweranso kachiwiri matupi athu azakhala ngati mene ali ndani, ali Yesu. Thupi langa sizakhala mene ndililimo, dazi sizakhalaponso yayi, zakhala anthu aulemerero. Museka yani wakusa. Zidano. Alright, so zakhala tili ndi matupi aulemerero, wantali, proportional body bwinobwino, no dance, clear, right? And zakhala nona kuti no nthawi imeneyo muzandizindikira. Pati no muthupi aulemerero zimango zakhala muti meneyo. Menene mayankhulira chani ka voice zakhala nhazi tende koma muzandizindikira, zakhala ndineyo. Right? Pabwera kwa ndani kwa Yesu. So taona feast of first fruits ndi Yesu choyamba chani, choyamba kuja amene sanangopireka koma anatenganso kaguluka panga present before ndani Atate. Right? Ine ndimakhulupirira ndi chifukwa chake Maria akufuna naye Maria ameneja kuuka kwa Yesu akafuna kugwiresa ndi sinadze kwa ndani kwa Atate, because the first fruits anali ndani iyeyo. Munthu safunika mukhudze yayi, afunika apirike kwa Atate akaonekere ngati choyamba chani, choyamba kuja. Ndikhulupirira tinoze nebe nikuona tabwera ku athadamba. Of course anthana maphuzu zawo azimayendera ndi ochimwa chani, zikugwirizana ndi chani zimenezozo. Right? Sugwirizana yayi. Nkhani ndiyoti he was a first fruit, amafunika akamane akaonekere pandani kwa Atate. And tikaona even the verse tikaona ku Leviticus chapter 23, pa verse ya mane verse 11 adia 23 verse 11. Ndipo iye aweyule mtolo pamaso pa Yehova, ulandirikire inu tsiku losata sabata wansembe aweyule. Yesu Kristu anakwera kumwamba tsimejerera, anauka ije mene amafuna amugwire ije azimani inaitsikuwa nyine ina Sunday. So apa kuti wave shift zichitika ndawo masaja apa wave shift ade zichitika litiro tsiku losata yani sabata, the first day of the week, so which means that truly yes amafuna panga feast yake iti yes azo ndi dzanja. Okay, mafani ngonjeze hello. Okay, mafani ngonjezera kuti the moment Yesu Kristu adauka zimayo jana mwesa kuti asamugwire. The moment Yesu Kristu anankhaza kuti mafani ndikaoneke kaye kwa jani kwa Atate wanga kumwamba. Nde kungonjezera kuti it was like kuti Yesu Kristu amafuna kumbutsa ganizo lake kuti my mission is not there kuti nangozuke, koma I was supposed kuti ndani ndipiteso kumwamba ndikapitirize promise imene Adani na lonjezana nanu. That's why zapeza kuja koma mizo kuti Philip pajana za muonesa sontide ndikumugwirisa. So it was like zimafa kungonjezera. Right, that was weddings. Go ahead. Mwene mwaivala upanga unmuted, mupanga ka unmuted ka ine mwayakhulira. I don't know. Tapanga na mute amwe. Singathiwe mini panga unmuted ne simathe. Okay, pali ka mic kakhwachira yonke nokubanga click ndito panga unmute. Okay, mukapanga unmute munduze awani ngopitiriza ka. When you unmute, you tell me, or you can just type in the chat. Okay, so to be this and the Passover, man. Tell the video chapter 23, verse 15. Okay, go ahead. Nimafuna ndifuse nawo kuna kuti pamene Yesu Kristu mwana kuti atauka anasipanga presenting ngati first fruit kuti akaonekere kwa Mulungu kumwamba.
nde jeni anthu amene anauka pa nthawi imene yamauka ija ndi anthu amene anauka nawo pa mandaji amene ajawo sana akazipange nawo present ngati first fruit kapena anakazipanga present ngati Yesu yepa ikha basi mafani tena omeyo. Yeah, of course, my details as in also, if you look in the Bible, uvesa now to know one sembe ndamena mafunika azipange present. Anthu amapatenga zoyamba kuje azibwerese kwa ndani. Kwa nsembe asemene amene azipanga present pamaso pa Mulungu zigwedeze. So na aseme ndiye Yesu, right? Yesu pamene akukwera ngati oyamba yani, choyamba kuja ndiyeyo mwini. Right? Komanso iye I believe ngati wansembe akukwera ndipo ndikhulupira natino bakosa nawa minana ulisida so ndikhulupira natino anamwaliraso and I don't say that tikapita chikumbutso zafesesa kuti it could be right kuti ali mgulu la anthu ena ake so tilivesesa tikapita so for the days unfandule umenewe komano ndikhulupira natino ndathu amene anapanga present before the Lord kuti no ntchito ya moyo wake imene iye wabweresa ndi anthu asina ngayana gonyesa chibo ndife anakhangana ni makiza ajana akumanda right so that was the issue sunzanga ndako yankhana amene Amadi yankhandithu. Okay, all right, so tikupitiriza. Okay, so tikapitiriza apo tivesa no Pentecost ikubwera ano Leviticus 23 Yes. verse yake ya 15 aliya. Ndipo mudziwerengere kuyambira tsiku lotsata sabata kuyambira tsikuli mudadza nawo mtolo wa nsembe yoyera pakhale masabata asanu ndi awiri yamphamvu. Yeah, so pakadusa masabata awiri ndi amphamvu ngati 49 yes si 49 imene tenga ni verse 16. Muwerenge masiku makumi asanu kufikira tsiku lotsata la sabata laisanu ndi chiwiri pamenepo mubwere nayo kwa Yehova nsembe ya ufa watsopano. 17. Yeah. Mutuluke nayo mzinyumba zanu mikate iwiri ya nsembe yoyera ikhale ya awiri amagawo 10 a efa ikhale ya ufa wosalala opanda ndi chotupitsa zipatso Awerengaso kunemene ndiyambireso wachotupisa ndiyambireso angufunga nokufota potupisa ikhale ya ufa wosalala yopanga ndi chotupitsa yopanga nochotupise yopanga ndi chotupitsa zipatso zoyamba za Yehova. Yeah, so uwu amatengano mikate iwiri of course ndi zinthu zina zithu amenepe koma mikate imafunga ikhale chotatu chotupisa amenepo pene pa inovuto nifatino chotupisa imene chani chimwe so mwanjira ina Yesu Kristo akakwanisa mafeast ena amafungano mikate ayike chotani chotupisa anotsopano right so ngati mikate uli ndi chotupisa ndete zikuthandwa zoti chani tete ndipireni tipire kuyani. Okay, tena vile Yohana, Yohana, Matthew chapter 13. Kuga ndimene, ngadisa mene ndifufuza. Okay, Matthew 13, kuli nditu masuli wa mene huu. Verse 33 aliya. 33. Fanizo lina ananena kwa iwo ufumu wakumwamba uliofanana ndi chotupitsa mikate chimene kazi anachitenga nachibisa miyeso isanu itatu ya ufa kufikira wonse unatupa. So awuliro ufumu wa Mulungu katija mkate umene atawika socherani yotupisa mpaka chotupisa chinasa zachani mkate wonse mwanjira ina paja mkate nienda yes mwanjira ina Yesu pamene awukira kumwamba chinaike chimafunika chitike kwa ndani kwa Yesu kwa moyo wogonja sole mwa iyeyo kuti moyo usakhale mwa iye yekha koma ukhaleso mwa ndani mwa inu ni ndani ndine ndikhulupirira timonse nebe tete tione pa Yohana chapter 7 verse 37 Yohana 7 verse 37 autoba 7 verse 37. yeah Koma tsiku lomaliza lalikulu la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena ngati pali munthu akumva ludzu aze kwa ine namwe.
verse 38. Yeah. Iye wokhulupirira ine monga chilembo chinati mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake, verse 39. Yeah, so tikuti Koma ichi anati za mzimu amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandire, pakuti mzimu panalibe pamenepo chifukwa Yesu sanayamikizidwa pa nthawi pomwepo. so adi ichi chamakamba za mzimu. Koma mzimu umene akuyamba Yesu panali pachani palibe. Mwanjira ina tikaona ipangano yakale anthu amalandira mzimu woyera inde, koma mzimu woyerawo mapezeka kwa Atate komanso personality ya Yesu, koma mmene mumunebe kuchigonjetso chimene Yesu Khristu anabwera kuzapanga apapa. Eti nkona kamba zonena kuti amene ali ndi ludzu abwere adzamwe, koma wakamba za moyo umeneyo sunatheke. Ifanira moyo umeneyo umakhala ukonzekeratu umene alagonjetsa tchimo ndi chani ndi imfa pa mtanda. Zimenezo ndi zimene zimafunika zikwaniritsidwemo Pentecost. Ifanena kuti mkati umene ali Yesu, right, umafunika alandire chotokezo osati tchimo, umafunika ukule. Yesu amafunika alemekezedwe. Yesu akalandira ulemerero wa Atate pa Pentecost, kuchitika nchani moyo wake sukhala mwa iye yekha, moyo wake azikwanisa kutipasa ife tonse, ine nani, ineyo ndi ineyo. Paketo nene ukwanitsidwa kwa ulusu umene Machitidwe chapter 2 verse 32 ndi 33 ariya. Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa, za ichi tili mboni ife tonse, verse 33. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva. Popana amenepe so akuti analandira lonjezano la Mzimu Woyera kuchoka kwa ndani? Kwa Atate. Pa ichi chomwe mukuchionachi ndi chimene wakutsanulirani, watitsanulira chani? Mzimu wake. So pano moyo umene uli mwa iye wogonjetsa tchimo ndi imfa suli mwa iye yekha, koma ukupezekanso mwa ndani? Mwa ena onse amene akubwera kwa ndani? Kwa iyeyo. Ndikukhulupirira tikuona mmene zikhalire. Efeso 4 verse 10 mandisangalatsa kwambiri. Amwe Bible yanji NIV? Muli ndi NIV mfuni mwana? Alipo amene ali ndi NIV? Muli nayo? Okay, tatoilengereni. Ukhapo. Ayilenga chicho ndayilengaso mu NIV. Ngati alipo amene ali ndi NIV muthawerengaso mwenene. Efeso 4 verse 10. 4 verse 10. Iye wotsikayo ndiye yemweyo. Ndiye yemweyonso anakwera popitiratu miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Yeah, amene anatsika ndi amene sanatani anakwera kuti chani akadzaze chani zinthu zonse. Tatalengera NIV Ephesians 4:10 ali chani mukwezere. Efeso 4 verse 10. Yeah. NIV kuti he who descended is the very one who ascended higher than all the heavens in order to fill the whole universe. Yes, so Yesu, he who descended is the same who ascended higher in order to fill the whole universe. That's the NIV. Nkana iku ndiona kuti Yesu Khristu anakwera cholinga kuti cha akhale ndi omnipresence, right? Chifukwa cha umunthu wake unapangitsa moyo wa chiyero ndi ngwiro ogonjetsa naye mwa iye yekha. Kumana amakwera kumwamba kwa Atate ndiyeso ulemerero umene ali nawo asanakhale pa dziko lapansi pano, kuti akazozedwa ndi Mzimu wa Mulungu akhale ndi mphamvu yoti atakhalanso nayenso pena paliponse. Kudzera mwa Mzimu umenewo ndiye kuti pamenepo tizilandirano moyo wake, imene ndi Pentecost. Ndikukhulupirira tikumva amenepo. So kuyambira pa Pentecost tikuyamba kuti anthu amba kulandirano moyo wa Yesu Khristu wotani wogonjetsa. Anthu amba kulandira Nkhoswe, anthu amba kulandira Adamu wachingati wachiwiri. Andi kuyambira Pentecost anthu amba kutani kubadwanso mwatsopano. So iyi ndi chimene Mulungu akutani akupanga. Okay, so ndi chinthu ndithu chapadera dera. Andi tikaona muno mwino Efeso 4 verse 10 masika musi akukamba zono ndipo anapereka mphatso kwa anthu. Mwanjinena Yesu Khristu akusandukano Mzimu wopereka yani wopereka munthu. Ukuona menepe? So zonse zikuchitika chifukwa choti Yesu Khristu wazunzira. Tete ndipitene paona 2015. Ona 2015 notuna verse 45 ari ya. 45 yeah. Koteronso kwalembedwa
munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo. Adamu wotsirizayo anakhala mzimu wakulenga moyo. Yeah, tikana ma versions ena makapa a life giving spirit. So now Yesu Kristo akuzozedwa akukhala Nkhoswe wa inu ndi ine. Mwanjira ena tikamavesesa tevesa na kuti pamene yakala anthu amakhala ndithu ndi kupezeka kwa Atate ndi kwa Mwana. Koma moyo wakugonjetsa tchimo ndife munaibe mmene momwe Yesu mafunika abwere agonyeze tchimo akhala Adamu wachiwiri. Tenga kuti no munthu akanda mzimu wa Mulungu azilandiranso kubadwanso kwatsopano. Azikhala ndino olandiranso moyo wogonjetsa tchimo ndi imfa. Right? So that was supposed to be happening. Zimene Yesu Kristo anabwera kudzatizirani kuzazichita. Tikamvesa mawu a Parakletos ali pa screen ipo. Parakletos just means ndi mawu amene anapangira translate ndino Nkhoswe. Kupa 102 verse 1 amagamba so za Nkhoswe chija chimanisangalatsa. 102 verse 1 mchizo kana masula oti advocate koma no mchizo ana masulira perfect. Nkhoswe atene nani 102 verse 2. 2 verse 1 ndiye ngana. Koma padakhalanso pakati pa anthu aneneri onama. 102 verse 1 ndiye. Oh. Okay, 2 verse 1. 102 verse. Yanatanga izi ndikulemberani kuti musachimwe. Ndipo akachimwa wina Nkhoswe tili naye kwa Atate ndiye Yesu Kristu wolungama. So Yesu Kristu ndiye ndani? Ndiye Nkhoswe. So tikaona muno bwino tonena kuti no part 1 ya mafeast mapwando inachitika. And pano patudikira part 2 ya yani ya mapwando. Ifati no part 2 ndi gawo lina ndithu lapaderadera. Okay? Tinaona phwando lina osati linali phwando la kuwomba malipenga. Okay? Malipenga ndithu amafunika awombe. Tipitaso ku Leviticus kuti tikamvesese. Tipita ku Leviticus 23. Okay? Tipita ku Leviticus 23. Verse 23 mpaka na 25. Wati janga. Verse 23. Ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti nena ndi ana a Israeli ndikuti mwezi wachisanu ndi chiwiri tsiku loyamba la mweziwo muzipumula ndiko chikumbutso chakuliza malipenga msonkhano wopatulika. Verse 25. Musamagwira ntchito ya masiku ena mubwere nayo nsembe ya moto kwa Yehova. So tikamaka za feast of blowing of trumpets. Okay? Tonana pamakhala ndithu chigapo chachikulu kuyambira Pentecost fika apa tionanso chimozimoso ifeyo so kuti Pentecost inenge ya 2000 years ago. Yeti? Ngakhale Calvary inachitika 2000 years ago tupangabe benefit Calvary. Tupangabe benefit ma feast osewa mpaka Pentecost. Kumana feast hii ya blowing of trumpets. Steve sauna kuno ni feast imene 10 verse 11. Ndi feast imene titaione kwambiri tikayamba maphunziro athu ajani achivumbulutso. Okay? So tikamona buku la chivumbulutso kuti tivesese tivesana kuno tikamona ma gospel 4. Okay? Mariko, Mateyu, Luka, Yohane ndi Yesu Kristu ali pa dziko lapansi ngati mwana wa munthu, right? Tikaona buku la machitidwe ndi Yesu Kristu mwangati Adamu wachiwiri ndi Yesu Kristu mwangati Nkhoswe ngati mwandani mwa anthu ake. Pamene buku la chivumbulutso ndi buku limene likukamba zimene Yesu Kristu akupanga makamaka pamene chisirizo cha nthawi yapansi pano chikutani chikufika. Ndi the last book in this series of books. Ndiye buku la chivumbulutso likubwera kwa inuyo ndi ineyo. Ndi buku lomalizira Yesu Kristu kwa inu ndi ine. Ifatino lina kwinyizidwa kapena linafinyira muchani munthawi. Kama kuti yani mtati nditenge buku la form 4 ndimpase mwana standard 1 aliwerenga alimva kapena salimva ya ulaka about salimva akamafika standard 8 azimva saziva omazimva pang'ono pokha ere aziva okay chituzi njako koma akamafika form 2 azimva be pang'ono halfway set akamafika form 3 akhala ulidani akulimvesesa akamafika form 4 mwana amene akhati ndi master achani wa buku ndikhupa timonse nepe ifeo buku la chivumbulutso linapasidwa kwa Kristu munthawi ya Yesu Kristu, right? Yohane kuonelesa tuno a Kristu akhala kwesesa kuti alivesese kuona linali locked kuti no zimene zili mene muzikudikira nthawi yake itani ikwani. Ndipo ndikunena kuti pano pa nthawi yake itani yakaona kuti buku limene ni masulidwe. Ndipo kumasulidwa buku limene tivesana kuno likulumikizana ndi mapando atatu otani omalizira.
Okay, so buku la chipulumutso ndi buku limene likubwera kwanu ndine makamaka kumapita ajani azonse. Okay, so tikuona feast imene ya trumpet kodi kwanisira bwanji chipulumutso 10 verse 11 aliya. Ndipo ananena naye, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi mafuko ambiri. So tikutaona tuno anthu a Mulungu akufunika anenererenso. So ndi zapanga phunziro lotchedwa mboni ziwiri. Tikamaona chipulumutso chapter 10 ndi chipulumutso chapter 11 ndi chapter chimodzi. Okay, tikaona zochitika pano pa sindingapange proof, so munthu atakhala kuti no akususa sindingakhule kwambiri, right? Komano nkhani ndi imodzi. Talekana pa verse 3 atamuzara anenerere chuchitika chani verse 3 aliya. Ndila manzerero Chipulumutso 11 verse 3. verse 11. 11 verse 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi 250 zovala chigodoli. So akamba za mboni zingati ziwiri. Takhala kuzidwa nato mboni ziwirizi ndi okay. Okay, so let me welcome Suzanne and other people. Let me just apologize. So I'll speak English because the meeting will start, the English service. It will start probably by 3. So this is still the Chicha service. It will start by 3. So by 3 we'll start the English service. So right now we're in the Chichewa service. So apologies for that. So you can join us by 3 if you are not understanding. We're just like 15 minutes to go. All right. So Pivani, mofuna no sinangatukiza meeting imozi. Okay, so ndikupitiriza. Now, akugamba. All right, thank you. You'll be by finance 15 minutes. Okay, so Pivani for that. Tukiza room imozi for English and Chichewa, so until I'm aware that. Okay, so ndikupitiriza. So what do we find? What we find in zone nakuti akuti pali mboni zingati ziwiri zimene akuzipasa chani mphamvu ali zikatani zikanenerere masiku angati 1260. Now mthaza mbita kukhala ineso nakhulupira kuti no mboni ziwiri ndiye chani chipangano chakale chipangano chani chatsopano koma no upite ku chipangano chakalecho ukapeze mu Zechariya chapter chani chapter 4 akakamba kuti no mboni ziwiri ndiye chani anali ndani pacha akulu Zerubbabel widow janaenda Yoshua, yes, wasembe Zerubbabel governor amene anazasida ndi mzimu kothera kuti no anakwanisa kuuza anthu osonozazida ndi mzimu kupezana namaiza ntchito ya ndani ya Mulungu mangi kachisi. That was in the type. Anti-type yake mboni ziwiri akuchita unuza kuti ndi chani. Tatiende pa verse ya mmene. Pa verse 5, verse 4. Mboni ziwiri ndi chani. Tiende verse 4. Izo ndizo mitengo iwiri ya zona, ndizo ikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wadziko lapansi. So mboni ziwirizi ndi nyali zingati ziwiri. Ndiponso mitengo iwiri ya chani ya zirona. Azirona akanyama tosa mafuta anji ocheda ya olive oil, mafuta ajani olive oil nchini jani mafuta azirona. Hey guys, okay, so mafuta azirona pena olive oil amachika mtengo ajani wazirona ako pacha olive oil amemira jani mzimu ira. So mboni ziwiri zinanthu amene azakhoza zidani mzimu ira kwambiri kufika anazakwanisa feast of blowing of trumpets. So feast of blowing of trumpets is when chitika nthawi ya Pentecost. Feast of blowing trumpets ili future because chimene tikupesa kitono zimwera ukudza tsopano hena pa anthu a Mulungu ife posachedwa apa ndipo zikachitika choncho anthu a Mulungu tikhala tikulalika uthenga osati mothamango yankhula kuno zithe zitani zithe chifana kuno tazazida ndi chani mzimu wake. And actually kuti ndivesese kuti ndi inchona akuti no ndi mitengo ile yazirona komanso yomwe iso ndi mboni ziwiri ndi chani nyali ziwiri. So nyali ndi chani mchumbuso chapter 1 verse 20 ariyana. Isisi nyenyezi zisanu ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizo ikapo nyali zisanu ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri ndipo zoyikapo nyali zisanu ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. So nyali memira chani m'Bible mpingo ere. So akamba zano
mboni ziwirizi ndi nyale zingati ziwiri. Mwanjena tiuvesana no mboni ziwirizi ndi gulu la anthu amene ali a Mulungu kumapita achani anthawi akuzasambirira mzimu wa Mulungu ndipo akulalikira dziko lonse lachani lapansi akunimirira. So this is fulfillment ya ulosi kapena phwando lachi namba chani mene number 5 trumpets. Okay, tiyeni ku phwando lachi namba 6. Okay, siku la chitetezero. So siku la chitetezero tawivesesa mu Chimbuzi chapter 16 verse 19 aliya. Chimbuzi 16 verse 19. 16 verse 19. Ndipo Chimbuzi chachikulucho chidagawika osali Chimbuzi wepano Leviticus 16:19 ndipo Leviticus 16 dabwale Chimbuzi binaga. Leviticus 16 verse 19 aliya. 16 verse 19. Akukamba za siku la chitetezero. Machitire chotetezera malo opatulika chifukwa cha kudetsedwa kwa ana a Israeli ndi chifukwa cha zolakwa zawo monga mwa zozizwa zawo zonse. Nachitire chihema chokumanako momwemo chakukhala nawo pakati pa chodetsa zawo. Verse 29 aliya. Verse 29. Ndipo lizikhala kwa inu lemba losatha mwezi wachisanu ndi chiwiri tsiku la 10 la mweziwo muzichepetsa osagwira ntchito konse kapena wadziko kapena mlendo wakukhala pakati panu. Then verse 5 aliya. Ndipo achite chotetezera malo opatulikatu natetezere chihema chokomanako ndi guwa lansembe momwemo atetezerenso ansembe ndi anthu onse ansonkhanowo. So tsiku limene ndi amakhala achita chotetezera mwanjena amakhala no machimo onse apa anthu salinso pandani pa anthu kumano machimo tikaona muno ukawerenga Leviticus chapter 16 mpaka na 34 wansembe amene amamba kuzipereka nsembe koma tikuzati Yesu Khristu anachimwebe koma nsembe ndi amene amapereka nsembe yekha kuti achotse machimo ake. Kenaka amamba unapereka nsembe anda ya gulu akapereka nsembe ya gulu amakafika mpaka chipinda chilani chopalekesesa. Kenako amatenga amatuka sokunja ndikukatenga mwazi ndikutenga mbuzi ndikuyikira chani manja ake ndikunenera machimo anthu onse pachana mbuziyo nembuzi amaitenga kupita naye kuti kutchire kutali kukafera kumeneko. So zimezi zimene naona kuti no tchimo la gulu lonse silinso pandani pa gulu kumaona achita chotani chotetezera ndikhuka timozenebe. So the antitype ya chinthu chimene chichi ndi chinena chapadera chimene tikufuna tichivesese yadani Chimbuzi 7 verse 1. So siku la chitetezero tivese nawo tino siku la chitetezero again ndi future especially kazabwe kwa anthu amule. Chimbuzi 7 verse 3 aliya. Verse 3. Nanena musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikizira chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. So kuti musayipse dziko musayipse nyanja kufikira tidasindikiza chizindikiro pa ndani pa akapolo athu. So tikauvesesa nkhani ya chizindikiro, nkhani ya chizindikiro ikukwaniritsidwa ndi tino pakuyikira pa chizindikiro cha Mulungu pachani mphumi. Tete tiwerengeni Efeso chapter 4 verse 30. Efeso 4 verse 30. Verse 30. Yeah. Ndipo musamvetse chisoni Mzimu Woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro mwa Iye kufikira tsiku la mawomboledwe. Werenga na Efeso 1 verse 13. Efeso 1 verse 13. Yeah. Mwa Iyeyo inunso mudamva mawu achoonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kukhulupirira Iye munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera walonjezano. So chizindikiro ndi Mzimu Woyera wachani walonjezano. 1 verse 22 ya 1 verse 22 ariba verse 22. Yeah. Amenenso anasindikiza chizindikiro natipatsa chikole cha mzimu mitima yathu. Yeah, so chikole cha mzimu chikupaitsidwa cha mitima yathu. So ichi tikuvesa nakuno aliyense amene ali mwa Khristu akulandira chani mzimu wa Mulungu. Koma chimachitika nchani mzimu wa Mulungu ndi wathu walumikiza uli pamodzi koma zimachitika nzina kuti no ubongo wathu umafunika uzisatira moyo umene ngati mwandani mwa ife. Mukakawerenga Galatians 4 verse 19 akuno mpaka Yesu Khristu aumbide mwa inu. Yesu Khristu aumbidenso mwa ife so bwanji
m'maganizo mwathu. Tilikali ndi Yesu, moyo wathu ndi wake uli pamodzi. Komano malingaliro athu nthawi amene amatibweza mbuyo. Chifukwa history ya zinthu zochitika ili momobe. Koma pa tsiku la chitetezero akuti ifeyo tikuzalandira zimwene pachani pamphumi pathu. Tizimira pamphumi choza tuno mbiri yonse ya tchimo mmutu izakhala dani yapangidwa wipe. Mukhupa temoze nepe. Ndeti zakhala tuno tsiku la chitetezo. Ifeyo chitetezo yachitikira ifeyo tuno tilibenso chani tilibenso tchimo. Okay? Mukhupa tikupana menepe. Now funso langa ndila kuti anthu kuti alandire benefit ya Yesu wa Pentecost anachita chani? Asogole benefit ya Pentecost kuti anthu alandire zimene za Pentecost anachita chani anthu aja? Palibe chimene anachita. Chimene anapanga ndingodikira pandani pa iye. Yetu tinoze nepe anakhala kupemphera akutani amadikira be pandani pa Yesu. Palibepo chimene anakakabisa kuti ziachitikire yayi. Even if also kuti tilandire this benefit tingofika pa nthawiyo koma pa nthawiyo tikati kudikira ndikupemphera kudikira pandani pa Yesu. Ndikhulupirira tinoze nepe. So tikafika nthawi imeneyi tipanga benefit kotheratu ku this last feast. Okay, ili yofunikira kwambiri. Okay, right. So tulivesa nada amene atapangena feast imeneyi akuzatchedwa mu the 144 chani 1000. Now feast yomalizira enieni ndi feast ya Tabernacles. Tentingubwerera mwajangu kuliviripo ankusala ndi 6 minutes. Kana kuno joine ndi abale athu. Leviticus 23. Right, so feast yomalizira inali yosangalatsa imafunika ichitike anthu atafika kuti ku Canaan. Okay, Leviticus 23 verse yake ya 41 aliyani. Nambe verse 40 aliyani. Ndipo tsiku loyambali muzilengere nthambi ya mitengo yokoma, msomo wa kanjedza ndi nthambi za mitengo yovalira ndi misondozi ya kumtsinje, ndipo mukondwere pamaso pa Yehova Mulungu wanu masiku asanu ndi awiri. Sonaka mazamtengo ajani wakanjeze ya 10 verse 41. Ndipo mwasunge madyerero a Yehova masiku asanu ndi awiri chaka ndilo lemba losatha mwa mibado yanu. Musunge mwezi wa isanu ndi chiwiri. Pitiriza. Mukhale misasa masiku asanu ndi awiri, onse obadwa m'dziko la Israeli akhale misasa. Verse 43. Kuti mibado yanu ikadziwe kuti ndinakhalitsa ana a Israeli misasa pamene ndinawatulutsa m'dziko la Igupto. Ine ndine Yehova Mulungu wanu. So anthu amafunika atengeti mitengo ya misasa eti apange mtengo apange timatenti timabooth agone muti mene momo kuti akumbukire ndi Mulungu amene anayendesa mu chipululu mene amakhalanso majani matenti. Tikuona menepe. So nsonkhano misasawo tikuzawukwanirisa litiwo. Tateni ku Chivumbulutso chapter 7. Okay, mu chapter 7 verse yake ya 9 ndi 10 aliyani. Zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu loti palibe munthu anakhonza kuliwerenga, ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe, akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa, adavala zovala zoyera ndi makhwata akanjeza m'manja mwawo. Manja mwawo muli ya makhwata ajani akanjeza. Nsonkhano ajani wa misasa. Anthu awa pamaso pa ndani pa Yehova ali kutiko ali kumwamba. Tikumvana menepe. So pamene Yesu Khristu akuzatitenga ife tonse gulu la anthu lonse tizakasonga nsonkhano umene kutiko kumwamba. Ndeti ma 57 osati lapati atilo pamenepo. So ambapo ndiyeza kumwambayi ndi nsonkhano omalizira wa anthu onse ukumbukira zonse zimene pajana Israeli akakhala kupanga zimene zamakumbukira amene Mulungu anayendesa mu Egypt. Ife zakhala kukumbukira mbiri yonse ya chipulumutso ya dziko lino lapansi. Kwamba nthawi ya Adamu kufika chaka chino 2024 ndika pamene Yesu abwerapo. Tizakhala kupanga review mbiri yonse ya chipulumutso. Ndikhulupirira zimuveke. Tapitiriza verse 10 aliyani. Verse 10. Ndipo anafuwula ndi mawu akulu nanena, chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa Mwana Wankhosa. So iyi ndi phwando lomaliza. Koma ndimafuna nena chinthu ichi kunena kuti
anthu amene azaukisidwe pa nthawi imeneyi azakhala apanga benefit pa maphwando onse kwambiri ambiri mpaka alipi omaliza. Chifukwa chani tikapita pa James chapter 22 tatiwerengereni mwajangu Chivumuso. 22 Yes. verse yake verse 4 verse 4 yeah. Verse 4 yeah, verse Nadzaona nkhope yake ndipo dzina lake lidzakhala pamphumi pawo. Sorry, dzina lake zakhala pamphumi pathu. Tikaona dzina la pamphumi pawo ndi 144,000 imene musufuti verse 1 ndi gulu lomwe lijelipa mu 7 imene ayika chizindikiro payamba pamphumi pawo. So anthu onse mu dziko limene azakhala kuti okisidwa kana ali chipangano chakale yani tizapanga experience mapando 7 onse ndipo okisidwa anthu amene anamwalira mu chipangano chakale akamaza okisidwa azapanga experience iso yani Passover, Pentecost, azakhala landira mzimu wa Mulungu umene muliso that victorious life moyo kunyisa wa Yesu. Komanso vokisidwa azakhala apanga experience uthenga umene tokamba wa tabernacles chifukwa tizakhala nawo kumamba azakhala apanga experience uthenga umene tokamba wachani wa feast yachani yapamphumi ndi yani imene Day of Atonement. Yes. So anthu amene azaukisidwa azakhala ali sapanga ngati anamwalira chipangano chakale azakhala apanga experience Pentecost komanso azakhala apanga experience so feast imene ya Day of Atonement. Ine ndine ngati tingamule panopa ndeti ngati tapana mwaso panoka tikamaza kusidwa tizapanga experience so feast ya jani feast ya Day of Atonement. So aliyense azakhala nato ali this thing il watch tingona na 1 verse 9 mwa kukira kusuzarani sukuzauka soka chiwiri. So iyi ndi phunziro limene tinakonza pa nthawi ino. Mulungu akalemekezeke. Amen. Sendikuziwa ngati